¿Cómo es eso de las cartas? ¿Cómo así? ¿Se te apareció por ahí algún canal cultivo? Quiero chiste. Amiguito, ¿qué bueno? Sí que le pedí. Sí, señor. Ya, no se padre que usted tiene que estar lúcido, pero le pasa un cobro. Yo no estoy lúcido. la tomamos Tiene con que estar lúcido esta noche. No, es que precisamente lo de esta noche no tiene lúcido. Ya, yo tengo que es un video editado especialmente para ver la última vez del reposo del guerrero. Después de esto no hay más reposo. El alcance de la cámara. Es un clarito, toma lejos. Yo sé cómo solucionar mi heroína, sé cómo mezclarla con la diario. Debe ir a nuevo depósito. ¿Cómo se soluciona mi hermano? Ahí no se ve la lluvia, pero ahorita la veo. Ahí, aquí ya quieres iniciar. Mira. Quiero. Mira lo que lindas, qué lindas. Quiero. Mira. Mira, Lito. Está incómodo, no sabe qué hacer. No sabe dónde ir. Pero su cama está calentita. Tonto, la lenta que me toca, que me chinita, weón. Todo está bien. ¿Cómo se le encanta estar encima de la Tania? Tania, ¿qué opina de todo esto? Tania, ¿qué opinas? ¿Estás contenta porque está calientita? No solo la práctica una vez. ¿Quién sabe cuántas veces hará? A tu permiso. Piensa una cosa. En medio de todo, es un tipo con suerte. Sí.